Nis Nicole in to Kershistam le de Heil an strapictúra tás de chórdamach dar tedal baile slachtver. I pictar a hain tá an baile an carrig or I droch chuí. Tá brúsgur scapathe na strádanna, tá peint ag titim den na bailí agus gá le peint nua a cuireann áda na tithe. Sa rang gaelge ag goláiste na carige or bín an rang ag léamh an nuach don cant na carige. Tugan dalta bhain faoi deire go bhfuil alt mar dheall an fáid brúsgur sa carrig or. Sa trí pictar cuireann siad coiste glantacán le chéile agus tá cuinniú ag lethúir tar éis trí faoi, carín na múntarí lo gachor de agri. An sin I pictúr a chathair bín dalta ag péintáil dalta eile ag bailú pápir, gléine agus crua airí timpeall na scoile. Carín muinte na háte go léir le chéile chun na sráidbhaile a glanna. Tá maidin glantacán acu an sathrann, tá na sráidna glan agus gan éon brúsgur, cuirtar peint na bailí, tá an feabhas olmhór an áit. Sa fictar déirnach dar leis an nuach don bhuain na daltaí ceacht tábhachtach do bhaintear fásta an bhaile, agus má dhearlar sin tá brot glasbúte acu. Deran múntar lena daltaí gur má an tús é seo agus gúil si anbrúdal as an cóhaidbrú ionach a heispáin siad. Nis bhfuil an cheiste go le choráram I déobh na strathe. Cén pápéir ina bhfuil siad á léamh sa fictar adó. I picture adó atá siad sa rang gaeilge ag léamh pápéir dar tedal caint na carige. Cén fergan a bhítá pictar hain leis an anam an náda air. I picture hain tá choláiste na carige óide sin an scoil in sa bhaile seo an carige óir. Sa fictar déirnach céhé daine tá sa fictar. Sa fictúr déirnach tá cearar sa fictúr tá Bert Búntóir agus Bert gáalta le feiscint in sa fictúr sin. Nis cadí na lipéadí Nicole ag sinna féchant fictúr river ceair tá trí bhosca brúscar le feiscint in sa fictúr sin. Cadí na lipéadí atá na bhoscaí sin? Na lipéadí atá in na bhosca brúscar ná pápéir, glíní agus airí crua. Guma, anna bhar fad. Agus centám de réir pictúr river a trí, centám raibh an crinú don guiste glantacháin arsúl. Bhí an crinú ag a lethúir tar éis trí. Anna bhar fad. Agus a pictúr river cúig tá fógra nua crochta an sráid an sin, cadéir an fógra sin? An fógra ná sathrann a glanna sús áitiúil. Ok, guma. Nicole Nichansig an sin agus chuirsís cumasach ché an strapictúr sin dar tedal baile slachtver. En is áine tá samplan san aglah sin de cheist a hagan suas cuiseach minic I drána gceist leis na srána pictúr sin. Is minic chláistir nó a chuirtar an cheist céhé duine atá le feiscint a pictúr áile. Chuir goine dún, cad an bailla ceart leis an cheist sin a ragart. I dúspóir is fiú ará go bhfuil ivercaire a bhanan le daoine ivercha cosúla duine burst trúr carthir cuaigar seair agus mar sinnda. Agus ní bháin sin ach tá an focail duine san áirimh leis sin, so deirtú Bert, ní deirtú Bert duine deirtú Bert. Agus béis sin clúdathe san ocail sin. Ach deirtú Bert Bert van, Bert fáiste nuair a dtéigean mar sin tá sé sin san áirimh. Bechóir de chuoine mar a deirim, bechóir a bheith súil le ceistena mar sin, go gurfií ceistena mar sin ort agus go mé fábal iad a ragart. I déobh gachéin fictúr, gachéin panel atá na srahanna pictúrí seo.